Today we're focusing on understanding Spanish by ear. We have prepared a short story that is perfect for improving listening skills and expanding vocabulary. First, we'll listen to the story with subtitles and translation. Then we will learn the new words we heard in the story. Please support us with likes and comments, and don't forget to subscribe for more lessons. Un precio de retrato. A portrait price. Una mujer caminaba por una calle parisina y se fijó en Picasso. A woman was walking along a Parisian street and noticed Picasso. Estaba dibujando en una mesa de un café callejero. He was sketching at a table in a street cafe. La mujer le preguntó a Picasso si podía hacer un boceto de ella por un precio adecuado. The woman asked Picasso if he could make a sketch of her for an appropriate fee. Picasso estuvo de acuerdo con una sonrisa. Picasso agreed with a smile. En solo unos momentos, una imagen increíble emergió en el papel. In just a few moments, an incredible image emerged on the paper. A medida que la obra de arte se acercaba a su finalización, la mujer sintió curiosidad por el costo de la pieza. As the artwork neared completion, the woman became curious about the cost of the piece. ¿Y cuánto te debo?, le preguntó. And how much do I owe you? She asked. Picasso respondió con seguridad, 5,000 francos. Picasso confidently replied, 5,000 francs. Le sorprendió la cantidad aparentemente alta. She was surprised by the seemingly high amount. Y una mujer le recordó cortésmente al artista, pero solo te tomó 3 minutos. And a woman politely reminded the artist, but it only took you 3 minutes. A esto, Picasso, mirando a lo lejos con una sonrisa, respondió, no, me llevó toda la vida. To this, Picasso, gazing into the distance with a smile, replied, no, it took my entire life. Estas breves pero profundas palabras no solo dejaron un retrato en su corazón. These brief yet deep words not only left a portrait in her heart. Sentía que cada obra de un gran artista es el resultado de la dedicación. She felt that each work of a great artist is a result of dedication. Y ese compromiso con el arte se refleja en cada obra. And that commitment to art is reflected in every work. Now let's repeat the words we heard in the story. Dibujar. To sketch. Dibujar. Tarifa. Fee. Tarifa. Sonrisa. Smile. Sonrisa. Increíble. Incredible. Increíble. Emergir. To emerge. Emergir. Obra de arte. Artwork. Obra de arte. Finalización. Completion. Finalización. Curioso. Curious. Curioso. Costo. Cost. Costo. Deber. To owe. Deber. Con seguridad. Confidently. Con seguridad. Aparentemente. Seemingly.
Aparentemente. Recordar. To remind. Recordar. Cortésmente. Politely. Cortésmente. Artista. Artist. Artista. Mirar. To gaze. Mirar. Toda. Entire. Toda. Vida. Life. Vida. Breve. Brief. Breve. Profundo. Deep. Profundo. Dedicación. Dedication. Dedicación. Compromiso. Commitment. Compromiso. Reflejar. To reflect. Reflejar. Do you like this story? Share in the comments. Don't forget to like and subscribe to LangTube. Thank you for watching.